Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya lagi dengan Arkan, lagi di kebun ini. Kita mau ambil apa, Arkan? Air sayur katanya. Jadi kita mau ambil daun pare, daun paria. Dari daun itu kita mau gunakan untuk apa? Untuk diminum. Untuk obat, itu obat apa itu? Obat untuk batu. Jadi disebut air sayur dah, karena dari airnya itu dari ekstrak daun pare itu mau diminum untuk obat apa tidak kan? Obat minum untuk obat batuk. Baik, sekarang kita mau cari daunnya untuk kita ambil. Benerin. Situ. Nah, ini dia. Ini daun-daunnya pare. Sudah dapat kan? Ambil bebek yang daun-daun mudanya, yang masih bagus-bagus itu. Itu sudah tua itu. Sudah tua itu. Sudah dapat mau? Itu sudah tua itulah. Itu bisa. Mari. Ini kami sudah dapat daun pahit. Daun pare. Kita mau pulang karena kita sudah dapat daunnya ini. Salam dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe dan komentar.